Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bu, banyak berpuasa. Mega mappuasa tu Nabitta, dan ternyata memang puasa adalah obat. Namo tu sempajangnge, Pak, pura to. Apa engka nengka Abu Hurairah tengnga benni naissengngi Nabitta makkeda mapeddi wettangngi. Apa to dititti makko Abu Hurairah. Makkeda Nabitta, "Engkau sakit perut?" Makkeda Abu Hurairah, "Na'am ya Rasulullah, saya sangat merasakan sakit." Makkeda Nabitta, "Salatlah." Suruh massempajang. Lao mala wae jenne Abu Hurairah, nappa massempajang sunat dua rakaat. Ternyata setelah selesai salat, justru sakit perutnya berhenti. Iyanatu nakkeda tau panritae, na amalkan itu. Kega, salah satu amalan Rasulullah yang jarang sebenarnya orang amalkan adalah bangun di tengah malam kemudian mandi. Jarang. Dio tengah benni, jam-jam 1 mandi. Biasa moki dio tette sidi. Ha? Iya, ko meloki tuli malolo pulana, bangun di tengah malam mandi. Jadi engka tu lapas, nala sipolo koe, nala sipolo koe untuk menjaganya. Makanya, laqad ja'akum itu dua ayat terakhir Quran surat Taubah, malaikatnya itu bersaf-saf. Iyanatu ampai makkeda tauwe de nakenna. Iyatu bolae engkae asu ko tu ilalenna, maka malaikat tidak akan datang ke tempat itu. Jadi, de natama malaikat okko siddie bola narekko engka asu ko tu. Tapi aja tasala paham, makkeda manyameng tu pe ko mappiara asu tauwe, de na namate, pak de nadeppe malakul maut. De nako. Maksudnya di situ adalah malaikat rahmat, dan itu hadis sahih. Cuma iyaro tau panritata dua appahangeng. Makkedai dimaknai rumah, tania bola yonroi. Apa iya ko engka asu na de na memang deppe malaikae, bagaimana dengan Ashabul Kahfi? Engka asunna ulama yang ditidurkan di dalam goa. Asunna yang bernama Kitmir, itu pendamping ulama, dan ini anjing dijanji akan masuk ke dalam surga. Jadi engka tu asu tama surga, namanya Kitmir, anjingnya Ashabul Kahfi. Jadi makanya iyaro asue ko makkeda to panritae istilahnya napahami makkeda de naddeppe malaikae, kenapa ini justru dijamin? Berarti iya namassu e bola, tania bola yonroi, tapi qalbu manusia. Ati. Yasengnge asu sipa'na. Jadi narekko engka sipa'na asu ki lalenna atie, maka rahmat Allah tidak akan pernah datang. Jadi tania iya tu bola yonroi. Apa bolana tau mateppe'e atinna. Asu anjing yang dimaksud di situ adalah sifatnya. Kega, iyatu sipa'na asue macecceng. Macecceng. Yang kedua, nafsunya tinggi, tidak terkendali. Annigi-nigi panrei, ero pitu lao. Makitu. Namo tania punnana ko iyaro panrei, jalan dikasih itu. Makanya jangan diambil sifat itu. Ya nengka iyaro sifat ku lalenna aleta maddibola ku lalenna atie, maka jangan harap berkah Allah akan masuk, termasuk ilmu-ilmu Islam itu susah. Marejji tu tama. Jadi makkitu sitongenna ko melo bicara hakiki. Iyanatu ampai tau panritae, tassiddie dallele, tassiddie haddese, itu kadangkala diberikan sampai 10 pemaknaan. Maega maknana, dari situlah ilmu muncul. Iyanatu ampai agguru moki matteru, angkalinga moki carama matteru, sebab iyatu paddissengengnge pokok. Pada mui masalae, Pak, makkeda haddese sibawa sunnah itu beda. Hadis itu adalah kabar, berita. Sedangkan sunnah adalah segala sesuatu atau hadis yang ada bobot hukumnya. Itulah dikatakan dengan sunnah. Makanya, iyatu ule'na gondrong cedde, sampo geno istilahnya, itu adalah hadis. Ulama hadis tidak memasukkan sebagai sunnah, karena sunnah itu adalah yang ada nilai ibadah di dalamnya. Yang kepribadianna Nabitta berupa bentuk tubuhnya itu bukan masuk pada sunnah, tapi dia dikatakan hadis. Magai tidak ada bobot hukumnya. Makkiro sitongenna. Makanya itu ampai Nabitta kulitnya putih, de nawedding to makkeda iya nengka tau mabolong olina, dia bukan pengikut sunnah Nabi. Nah, itu jadi masalah. Karena itu pribadi. Engka to tu sunnah hadisna Nabitta, makanya saya kemarin sampaikan, engka yaseng hadis kauli, engka yaseng hadis fi'li, engka yaseng hadis takriri. Engka aga-aga nammakkorami Nabitta. Engka to aga-aga napau Nabitta, tapi de najamai. Kega yaseng napau Nabitta de najamai, tata cara sholatnya wanita. De tu najamai Nabitta sempajanna makkunrai, nasaba magai. Karena alena aroane. Kan makkomi tu. Jadi, engka to yaseng hadis fi'li perbuatan, najama memang to Nabitta. Cuma ya ko meloki maccuri tongengi, itu luar biasa. Depa gaga tau ulle runtuk makkeda iya tauwe betul-betul sama dengan apa yang dilakukan oleh Rasulullah. Yang mendekati ke situ banyak ulama kita. Iya, manre tellu jari napake. Kemudian makan di waktu dia lapar, berhenti makan sebelum kenyang. Nabi lebih banyak berpuasa. Sabbara Nabitta. Engkai pole maddakwah, narewa lao bolana namatinro benena. De naseddingi makkato-kato, matinro bangi Nabitta ki yolona pintunna. Malam Jumat Rasulullah di tengah malam itu datang ke pekuburan Baqi. Loki buru e masyarakat kuburu, meloki subuh narewa. Iya. Salat malamnya Rasulullah sirakang tellu surah nabaca, enneng geso lebbi nabaca sirakang. Iya, dan itu biasa sholat sampai 8 jam. Dalam setiap malam Nabi membaca surah Yasin, Ar-Rahman, Al-Waqiah dengan Suratul Mulk dengan Iza, Al-Waqiah dengan Ar-Rahman. Kemudian Ad-Dukhan. Nabi baca itu. Yoku idi wenni Jumami dibaca Yasin. Kasih tahu pole nasa Yasin dibaca malam Jumat. Bid'ah. Paja topa. Pak, itu kami pasalamana ngagagai, Pak, itu kayak dijama. Magai, padahal sebenarnya diperintahkan adalah perbanyak amalia. Pegaiwi amala. Tapi engka pasenna gurutta. Iya tau mega bid'ah, mabelai pole akaramakeng. Wasiatna gurutta. Iya nengka tau mega bid'ah, cede-cede bid'ah, cede-cede bid'ah, berarti itu teh tidak mampu mendapatkan karamah. Ini tu ampai gurutta, para ulama-ulama kita di Sengkang ini, de kena ketangkalingi makkeda bid'ah. Itu tidak. Aga barakkana? Barakkana de nakkeda bid'ah, ternyata memang di situ banyak amalia yang diajarkan. Tapannennungeng iyaro, sikkiri tapannennungeng. Paeko meki tu maccuri tongi Nabitta, sempajang sunna duha bawang. Puraki massempajang subuh jolo, sambil sebelumnya. Sholat sunnah sebelum subuh, massempajang sunna ki yolona subuh, ko purai pas subuh tauwe, tajamai dua rakang. Ko meloki matanre ladda appalanna menurut dalam kitab Hasinatul Asrar, paling besar pahalanya Alam Nasyrah ibaca, asenna? Qul ya ayyuhal kafirun pada rakaat pertama tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali pada rakaat kedua. Ko meki matanre appalanna. Maka tanre appalanna. Dalam satu riwayat dikatakan, siapa yang sholat sunat subuh di rakaat pertama, dia baca Al-Kafirun tiga kali sesudah Fatihah. Rakaat kedua surah Al-Ikhlas tiga kali sesudah Fatihah, pada ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Itu dalam riwayat. Walaupun ini dianggap hadis dhaif, tapi dalam Fadailul Amal itu dipakai ulama. Kemudian, Ko pura iyaro, massempajang subuki, puraki massempajang subuh, duduk berzikir. Magi sempajang subuh e nanisuroki monro massikkiri. Di situ rangkaiannya banyak. Engka sedekah subuh. Biasanya passidekka subuh, massidekka di wettu subuh e. Usahakan sebelum masuk sholat subuh, sedekah memang ki. Akkibbua memang ni passidekka koro, magai. Imam Nawawi mengatakan, Imam Nawawi, penulis kitab Al-Azkar Ad-Dimasyqi itu mengatakan bahwa siapa yang bersedekah subuh 40 subuh istiqamah, 40 subuh tuli massidekka, maka orang itu bisa meminta kepada Allah dan doanya akan mustajab. Nah, iyatu ampai passidekka, aja mona mega. Namo dua sebbu mi, yang penting rutin setiap subuh kita istiqamah. Dan setelah cukup 40 subuh, wedding ipake iyatu untuk millau doang lao ri Puang Allah Ta'ala. Magai, ternyata orang yang sedekah subuh 40 subuh itu bisa dibukakan pintu langit kepadanya. Barakatnya itu. Makanya istimewa, makanya istimewa sedekah subuh e. Onronna malaika no. Apa iyatu malaika e melo e jaga ko essoi, no yo ko tu ko wenni, ko subui. Iyatu ampai manu e ko tette eppa moni ni. Apa naitai malaika e no. Karena ayam bisa melihat malaikat. Iyanatu nakkeda Nabitta, ketika ayam berkokok, itu melihat malaikat. Kalau anjing menggonggong, itu biasanya melihat jin. Makanya ko laloki nabokka asu e, berarti setan tu naita. Aja mo tersinggung, ah. Makanya, iyatu ampai barakkana subuh e, kita bangun awal, masijaki moto, nappa beribadah, itu khusus. Itu tempat yang paling bagus. Maka disaksikan dua shift malaikat. Apa malaikat yang jaga malam, depa narewa. Depa nenre ko langi, engka mopi. Malaikat yang jaga di siang hari sudah turun. Jadi ketemulah dua shift malaikat. Pada ko Pertamina, petugas wenni engka mopi, tamani petugas essoe. Ketemulah di situ. Kenapa dikatakan sholat subuh itu disaksikan oleh para malaikat? Sempajang subuh nasaksikan malaikat. Padahal degaga sempajang de nasaksikan di malaikat. Cuma sholat subuh ada dua shift malaikat yang ketemu. Pak, itu malaikat yang maka itu, Bu. Namo tu ko tu lapalanna Quran yang kata malaikat, namanya khadam. Iseng-isengnya khadam. Biasanya khadam penjaga lafaz Al-Quran. Alif itu ada khadamnya, ba itu ada khadamnya, ta itu ada khadamnya. Makanya Nabi mengatakan, surah Al-Ikhlas ketika turun, saya melihat ribuan malaikat yang mengantar. Iyanatu ampai Nabitta makkada, siapa yang membaca surah Al-Ikhlas satu kali, sama dengan sepertiga Al-Quran. Menurut ulama hikmah, iyana massu'e iyaro sepertiga Al-Quran, bukan pahalanya, tapi khadam yang ada dalam surah Al-Ikhlas itu menyamai sepertiga khadam yang ada di dalam Al-Quran. Iyanatu ampai mulia sekali orang yang membaca surah Al-Ikhlas. Nassabari engka sahabatna Nabitta yang bernama Muawiyah meninggal, matei, yassempajangeng 70.000 malaikat no massempajangeng wettunna mate. Sampai-sampai Nabi kaget. De toga namelo kama lino. Magi matanna essoe na engka bammani mallibu dega cahayana. Aga naseng Nabitta napodangi malaikat Jibril, "Ya Jibril, apa yang terjadi hari ini?" Aga naseng malaikat Jibril, "Sahabatmu Muawiyah telah wafat dan 70.000 malaikat turun dari langit untuk mensolati." Tassela Nabitta. Aga mana keistimewaanna ya sahabatku? Magi nengka mana 70.000 malaikat no massempajangeng. Kemudian Nabi bertanya, ternyata jawabannya adalah dia tertulis di hadapan Allah, di sisi Allah sebagai orang yang ahli membaca surah Al-Ikhlas. Natanai benena, akkasiaga memang nabaca Qul Huwallahu lakkai. Aga naseng, 1000 kali di siang hari, 1000 kali di malam hari. Jadi, akka 2000 nabaca Qul Huwallahu siesso siwenni. Akkasiaga ini? Hah? Idi mani bawang. Yang penting tabacai. Baca, perbanyak membaca surah Al-Ikhlas. Saya kadang meneteskan air mata itu karena surah ini. Magai. Saya tidak lihat dari pendeknya, tapi saya meyakini begini. Onro tanrena pammasena Puang Allah Ta'ala. Bacaan yang sependek ini, Allah berikan jaminan keselamatan. Bayangkan, iyanatu ampai makkedaka, Pak Bu, tau cilaka tongeng iko de tasalama. Makko mani batena Puang melo passalamaki. Makko mani batena Nabitta melo passalamaki. Nigi-nigi tau massempajang sunna yolona subuh, dua rakang, rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Masero lebbi naiya lino lolo lise. Nigi-nigi baca Allahumma ajirni minan nar salasa marrat, itutukengngi pintunna neraka. Siapa yang sholat berjamaah tepat waktu, maka Allah akan menjaminnya masuk ke dalam surga. Engka manenni jaminangnge. Siapa yang membaca Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Akkacica essoe, akkacica ko wenni, namate iya tu essoe, ijamingngi sa suruga. Iyako nabaca kacica ko wenni namate tu wenni, ijamingngi sa suruga. Kenri melo mate ko de nasso na wenni mate. Makanya hafal itu. Magampang ladde. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Allahumma ajirni minan nar," natutu pintunna neraka. Engka ga to lettama ko tatutu pintunna neraka. Ya, maka gampang je, Pak. Magampang. Cuma deni nakkeda haddesa e langsung tama, de. Makkedami ijami tama suruga. Engka marimunri tama, engka to masija-sija. Engka to jalan tol nola. Dena antri tama suruga. Pada ko lai mappasa na dena so pasa. Isi lo pasa ko dena pasa. Namo meki lari. Meki tama pole alau, tama pole orai, tama pole manorang ini meni bawang. Meki bawa gaga dena tappangala. Kega? Ri sesena tau nullewe mpalei deceng tau mappejae lokko ri alena. Iya ko engka tau mappeja lokko idi, masengke te bassaki. Macai napaujaki tau e, lao dongengngi madeceng. Makkomi. Aja takkeda ko masengke te pada pade, maka perrangengngi barenna cau. Yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mamana-mana tinrona tau. Di saat orang tidur, bangunlah sholat. Itu orang khusus. Kemudian yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja umpodang. Bali bolata maccicil motoro idi paleppai. Ya, kan ya? Itulah orang yang masuk surga tanpa istilahnya dena tajeng, alena mani kega meno tama. Jadi engka tu jalan cepat, jalan poros masuk surga. Engka to tu ya tak pengalaman, tajeng jolo, dibersihkan dulu. Dan ingat, Nabi yang pertama masuk ke dalam surga. Dia yang menarik kuncinya surga. Dia yang menarik tali pintu surga. Itu atas izin Allah. Tapi ingat, beliau juga yang terakhir masuk surga. Dia yang pertama masuk membuka surga. Tapi dia juga yang paling terakhir masuk. Kenapa? Mallau lisu lo malai umma'na iyaro napaccingi, mupaccingi nalengi syafaat, nappa napatama. Tama maneng umma'na Nabitta ko suruga, nappa tennang Nabitta. Itu barakka. Jadi, onrina tu ampai Pak Bu, tapi gaiwi salawatta, nasaba iya tau megai salawatna, itulah orang yang paling dekat dengan Rasulullah. Tania tau megai sempajanna, kega pale tau megai salawatna. Cuma engkami okko haddesa e, sahabat e makkutana, "Ya Rasulullah, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makkeda Nabitta, "Illauno, aga millau no apa?" Makkeda, "Meloka sibawa ki di lalenna suruga." Makkeda Nabitta, "Aja nero, illau wilangnge." Nasede, "Iya miro, meloka sibawa di okki lalenna suruga." Makkeda Nabitta, "Minta yang lain." Nasede, "Iya miro illau, meloka sibawa di okki lalenna suruga." Kemudian Nabi mengatakan, "Iya pekko makkitu meloko sibawa iya okki lalenna suruga, willau ti okko iko, bantuka dengan banyak bersujud kepada Allah." Pegai maksudna kega? Tania sempajang parellu na masuk karena banyak bersujud. Nasaba iya sempajang parellu terbatas jumlahnya, hanya 17 rakaat. Dena wedding ditambai. Berarti iya namassue pegaiwi sempajang sunnah. Engka yaseng sempajang sunnah jenne, engka sempajang sunnah tahiyatul masjid, engka sempajang sunnah toba, engka sempajang sunnah mutlak, iya na dena terbatas. Iyanatu ampai engka tau panrita, engka yaseng sempajang sunnah malam Lailatul Qadar. Jadi pigau biasa tassiratu rakanna, magai nakoro Pak Bu? Nasaba sitongenna iyatu adalah sholat sunnah mutlak. Biasanya sempajang sunnah mutlak, sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Nabi banyak sekali sholatnya, tapi ingat, sempajanna Nabitta, de nakkeda ko tahajudna rua rakanna, tapi metta. Bayangkan na siraka tellu surah, enneng geso siralampa. Apa siraka ro? Tapi idi Pu Imang, ko massempajang sunna ki aja nakkoro. Padde tu lampu e. Ya, ndak usah. Iyanatu nakkeda Nabi te ko massempajang parelluki dalam jadi imam, paponco-poncoki. De nakkeda palessi, makanya paponco-poncoki. Iya malam tela ada baca. Apalagi ko engka anak terri, aja nappa lagu-lagu, alhamdulillah, wah, itu jadi masalah. Nah, itu. Kemudian jadi ko massempajang cedde'ki, de namarigaga malampe, nasaba de toga mattajeng. Nah, iya tu ko sempajang parellu, maderri engka tau matoa kasi tenre-tenre ni uttuna makkuae. Itu madosa mani tu. Tuli makkuani ko rimolli na. Tapi iya tu sempajangnge wedding ko raka pertama tettongi, ko de natulle ko raka kedua tudangi. Untuk sholat fardu. Tapi iya sempajang sunnae, namo tulle tudang tettongnge, ko meloki tudang, tidak masalah. Nah, ko sempajang sunna, namo tulle tettongnge, wedding toki tudang. Kenapa? Saya pernah kaji-kaji, oh, ternyata dewe mattona melo Puang Allah Ta'ala kui isaingi waji'e. Dena melo kui pada-pada waji'e. Di situ kuncinya. Makanya sholat sunnah boleh dilakukan dalam keadaan duduk walaupun mampu berdiri. Cuma engka mitu okko makkaleang-leang wita ko kita lapisie, maga. Maderri engka tau massempajang parellu loro, tudang ko kaderana, massempajang. Sisenna naita engka lobba yolo, makkedde nalai kaderana, nadenreki malala lo, korona pasi tudang. Berarti magala, tetto magala, jokka na tudang. Makunru to iyaro. Cuma maderri toje to, engka tau maka dareke ko sempajang, wi, bapak dutu ustaz e tolo massempajang, nakenna ni asam urat. Sempajang 5 menit, mapeddi uttuna. Manontongi paccaya-caya 3 jang, de na mangirri. Engka toje to. Lelle to lasanna. Tuli maddareke nakenna asam urat, Pak Ustaz, tenu le majenne. Awe, monroi laoi malanra tellung esso de na mangingi. Curu-curu ko wae. Iya to dia ko sempajang na madareke. Iya to? De to gaga ko de gaga. Iya to? Alhamdulillah, de to gaga ko. Aja napa umuruna lama ko to dareke nasa dene je to lama sige Pak Ustaz magi nasa. Weh, nadapi nanna di purona kasi lebbi tau macoani umuru e, maga obe. Nappani api di macoa, nappani wedding ganrusu. Pa idi tau matoa de na mungkin mate maloloi, tattaki mate matoa. Idi maloloi de dua mopa itajang, ya ko de to mate malolo mate matoaki. Ena iya to tau matoa de na mungkin rewa malolo. Amateang mani natajang. Kenri melo na de dapi, apalagi ko toli nampi la kalamo. Manessa matoje tu Pak, ko macawe ni lo tau, na toli engka tu lo kalamo lo siarai. Maderri ko to tuda-tuda, makko nengka tabbaju pada ko engka to jokka mapute, iyanatu malakul maut dalam hadis. Datang menziarahi. Iya takkajenna-jenna, makko nengka tassalimpaja, maka lakal maut si. Malah bisa tu. Dan memang itu hadis. Bahwa malakul maut itu berbolak-balik, bahkan dia mengatakan sampai 70 kali berbolak-balik. Engka tu maderri ko to tuda-tuda nengka tassalimpaja rita. Gini ni degaga tau. Sebenarnya itu dalam malakul maut yang memberi isyarat. Dia ini tu tuli ampiki je tu. Ya memang aja tama capa. tuli tunda, tunda sempajang. Cedde-cedde natunda si, cedde-cedde nasaba matu atupi, matu atupi. Tapi walaupun ini penting ditahu. Iya tu sempajangnge, Pak, mappammulai tama wettunna nawaji, lettu cappa'na. Aja takkada pammula wettu riwaji, majani monrinna de. Iya wajibna sempajangnge wettunna. Loroe, iya naliwengi pole ko juju matanna soe, tamai loroe dan waktunya sudah wajib. Tapi iya pa napaja narekko tamai assara. Jadi, iya ko engka tau massempajang di akhir waktu, tetap dihukumi sah sholatnya. Cuma makkadami rahmat ko pammulangi, pakkamase tengnga-tengngana, addampengeng cappa'na. Tapi semua pelaksanaannya itu adalah sama kedudukannya adalah wajib. Iyanatu ampai ko massempajang issai tauwe, wedding terlambat narekko engka kajian taklim. Engka dakwah, mangkalingaki ceramah. De namarigaga yunduru issae, tette serami to massempajang issa. De namarigaga, karena tetap hukumnya sama. Cuma engka biasa pammula wettu itu yalengngi tauwe hidayah pole ri Puang Allah Ta'ala. Nah, makkitu. Cuma memang kene engka sempajang wedding ipasoro wettunna, itunda-tunda, issa. Nasaba biasa Nabitta massempajang issa agak larut malam, jam-jam 9 ke atas. Siba sahabat e nappa makkeda, "Bikine dewi tau narekko wakkitaurangi ummakku ko marejjingi ko makkui batena jamai sempajang issa, justru iya lebih makanja." Jaji makanja itu sempajang issa ko malala-lala lebih nappa jama. Setengahna pi 10. Oh, tapi dua itu cakkaru, jadi matakko toni, maega di setanna. Iya mi narekko okkoki masigi e mabbere jama, usahakan laksanakan. Tapi ko engka taklim, silahkan. Apa mega tutu tau? Maccara mau ustaz e naseng. Eh, sholat, masuk waktu sholat, isya sudah masuk, berhenti. Iya biasa tau de napahang. Tinggi semangat agamanya, tapi dia tidak paham hadis. Itu gaga kodi? Nah, macca toje panitia tamang maulu he, katodi gattung. Mega to pasalai makkeba. Ini pasti dak kemana nih to? Man a'tama dirhaman faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Na nigi-nigi tau passu siddi dirham, yakini 1000 rupiah nasidakka. Faqad sababan li qiraati maulidin nabi, nassabari dibacanya sejarah Nabi, nassabari dilaksanakannya peringatan maulid. La yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Iyatu tauwe de namate okko lino kecuali namasei Puang Allah Ta'ala. Barakka iyatu. Iyanatu ampai engkalina gattu tauwe passidakka. Makkiro. Tapi iyatu Nabitta Pak Bu, matanre siri ladde. Onro tanre sirina de nalai agagai narekko de nialai. Apalagi nalagai de. Itu Nabitta, malah ada matanre siri. Na iya tau mammaulu itu Nabitta mi naccuri. Na iya Nabitta matanre siri ladde, onro ladde na matanre siri Nabitta, menrei padecengi kiswah Baitullah, Ka'bah, nairi angi pakeanna, napita bitina, tania uttuna, batisnya kelihatan. Luppa no Nabitta macella rupanna masiri, nasaba pitai bitina. Jaji iya ko engka aroane tuli nappita bitina, aroane kunru iya. Maksudna, narekko meloki melihat onro tanre sirina Nabitta. Tapi mega to tau makkokkoe massempajang nappita bitina. Iya, maderri ka tia malasa ulu. Iya, na maderri malasa ulu. Fatwa tidak boleh memasang foto. Nggak boleh pajang foto. Tapi mappoto. Alena mancaji tukang foto. Pakaian tidak boleh melewati mata kaki. Tapi makkosai, bekko je tu. Anu, pakaian tidak boleh di bawah mata kaki. Sisenna massulara massempajang. Na de nengka nassulara Nabitta massempajang, mallipami. Engka ga hadisnya Rasulullah? Tidak ada. Nabi itu pakai sarung. Makanya sarung itu sunnah. Iyatu ampai gurutta ko Sengkang, yang di Sengkang ini di As'adiyah, matanre tu. Makkeda iyatu pallipae itu ulama. Magi nasaba itu yang mengikuti Nabi. Kega hadis Nabi termasuk lara? Hah? Ada. Tapi ketika Nabi melakukan peperangan, tania pakai sempajang. Ini kalau imam musuh. Napa Nabitta tu de nakebbang, pak baju besi napake. Nah, iyanatu nagadaikan Nabitta. Wettunna sebelum mate, 12 litere gandum nalli na de nagenna dina. Dia gadaikan. Nappakatenniangengngi waju bessinna. Okko Yahudi tania selleng. Jadi Nabi itu sebenarnya punya utang sebelum meninggal. Paham ya? Nappakatenniangengngi waju bessinna Nabitta. Karena dia tidak cukup dia belikan gandum. Magi Nabitta na de na umma'na lo melli gandum. Padahal Islam sudah berdagang gandum pada waktu itu. De nagenna dina Nabitta, Nabi tidak mau kalau umatnya terbebani. Sempajang tarawih lagi, akkatellumpenni mi Nabitta napaja lo nasaba de namelo bebani umatna. Sempajang sunna duha de nasosso najama Nabitta, nasaba mage, dia tidak mau kalau umatnya terbebani. Salah satu ciri pemimpin yang bagus adalah tidak menyiksa dengan tugas kepada bawahannya. Itulah. Jadi makin sitongenna, Pak. Jadi itu ampai Nabitta punya utang. Aga, nappakatenniang. Makanya gadai itu boleh. Ya, ko engka tau makkeda gadai tidak boleh, itu keliru. Gadai itu dibolehkan. Dalam Al-Quran Suratul Baqarah menjelaskan gadai. Jika engkau melakukan transaksi dan tidak punya uang untuk kau bayar tunai, maka engkau boleh menjadikan suatu barang sebagai jaminan. Itu gadai. Jadi, ko engka tau makkeda de nawedding maggadai te mappakatenni, wedding. Itu justru sunnah. Cuma carata idi manggadai keliru. Pak, iya ko galu yappakatenniangeng, de nawedding yuma, de to nawedding yapparumang. Ipaamungi matteru. Makanya emas yang masuk di pegadaian tidak boleh dikelola. Itu hanya simpan sebagai jaminan. Ndak berubah, ndak digerakkan, ndak diolah. De nawedding malolongeng, tapi tetap dipatenkan. Iwajami, ya ko leppani matu dikeluarkan barang jaminannya. Makko mati tu galungnge, iya ku yappakatenniangengngi, aja tumai, aja tapparumang, paamungi matteru. Tapahani? Apa iya nengka sele'na mancaji ribai. Makkeda, wah, engka apa sele'na di Pak Ustaz? Boleh ada hasil, tapi dengan syarat. Assele'na mancaji pakkamaja. Takkatenni 10 juta, tau mai 2 taung nenre assele'na 20 juta, parewakangi galunna tauwe, aja natalai dita, karena sudah kembali uangnya. Tapahani? Apa di ulu nih? Mega ni nakenna. Ya, ko de tulle mola iyaro, lebih baik pakai, lebih aman pakai sistem pajak sewa lahan. Waja 10 juta, tali galunna te sitaung tumai. Selesai matu, taparewakengngi secara normal. Itu lebih aman. Tapi engka toci di kaidah terbaru ini yang saya dapat di dalam kitab itu. Aga, namanya jual beli berakad. Kiasa jual beli berakad, taipodangi tau. De yakatenni galunna. Makkeda balu siseng. Kada welli galummu 10 juta selama 2 tahun. Ya, ko gennai 2 tahun matu, elli pema dengan harga yang sama. Engka to palaba iya. Jadi makkeda de wakatenniwi, balu bawanni, tapi pattanda tangan maneng ahli warisnya. Makkeda welli selama 2 tahun. Tapi 2 tahun pema matu elli dengan harga yang sama. De nawedding balu ko lagi, mesti alena melli. Ya ko de gadina si, tambai lagi perjanjiannya. Tapi tidak boleh ada penambahan. Itu ada yang membolehkan. Namanya jual beli berakad. Istilahnya mut'ah, pada pemut'ah ada jual beli perjanjian. Nah, iya tu iyaro ya lamana nassele'na de namarigaga. Tapi ya ko nadapi 2 tahun, suro dipema wajai 10 juta, nelli galunna pema. Iyaro pura nabalu lokki di. Itu. Aja takkeda, aga nako cia dibalu, Ustaz? Makanya bikinkan surat. Materai, tanda tangan. Itu lebih aman. Engka to tu tau maggalai sawah, akkatellu napakatenniangeng. Nakkatenni jolo tauwe, nappa ero to makkatenni, napakkatenniang topa. Ero to makkatenni, napakkatenniang si. Tellu ni tau makkatenni, pada luka punnana ko rumah kabela. Ini yang jadi masalah. Tapi de to gaga ko Sengkang di. Hah? Gaga. Tau poda memang. Kemudian, saya kembali. Iyatu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bu, banyak berpuasa. Mega mappuasa tu Nabitta, dan ternyata memang puasa adalah obat. Namotu sampajangnge pakkura to, apa engka nengka Abu Hurairah tengnga benni naissengngi Nabitta makkeda mapeddi wettangngi, apa to dititti makko Abu Hurairah. Makkeda Nabitta, "Engkau sakit perut?" Makkeda Abu Hurairah, "Na'am ya Rasulullah, saya sangat merasakan sakit." Makkeda Nabitta, "Salatlah." Suruh massempajang. Lao mala wae jenne Abu Hurairah, nappa massempajang sunat dua rakaat. Ternyata setelah selesai sholat, justru sakit perutnya berhenti. Iyanatu nakkeda tau panritae, iyatu sempajangnge pabbura peddi wettang. Kita coba ya tes. Saya pernah lakukan itu, Pak. Iya ko mapeddi wettatta sibettu lekketta, assempajang. Pabbura ladde. Makanya Nabi mengatakan, sholat itu adalah obat. Iyatu sempajangnge pabbura. Yopi di sempajangnge pallang. Onro to nako to massempajang, masija be paja. Iyanatu makkeda mabbaca imangnge malampe ladde tu makanya. Jangan rokok no. Tau malasati ya tu. Nah. Padahal hadisnya Nabitta, siapa yang sholat kemudian keringatnya bercucuran, maka itu adalah rahmat, karena itu adalah dosa yang lepas. Itu barakka'na tu, Pak. Makanya Nabitta ko massempajang ni metta, yo, ini pada ini mattulungi pusat, Pak, jalan lagi pas. Oh, itu. Mega moga ji pabbere jama ko mangaribi. Hah? Oh, engka mo 10 sap. Cuma sebenarnya saya tadi sempat menegur sedikit, ini kalau dalam mazhab Syafi'i makruh hukumnya. Tempat imam yang agak tinggi daripada tempat makmum. Itu makruh. Jadi sebenarnya ko to melo mabbicara, ini ndak boleh kalau di mazhab Syafi'i. Jadi lebbi remmi onronna makmungnge matanre, na iya onronna imam. Jadi tempat imam itu tidak boleh, de nawedding mappalanta nyende cedo. Sebenarnya niatnya bagus, memuliakan imam. Tapi dalam hukum fikih itu makruh hukumnya. Makanya engka tu gurutta de nami mancaji makku menre makku lebbi lagi soro elok imam. Ada ulama kita itu yang hati-hati sekali. Jadi upapahami ki, tapi dena haram, makanya tu pandita makruh. Jadi mesti paham. Kemudian, upasettoki, engka penting cedde. Iya gagaewe, jarang towi tana amalkan tau. Kega, salah satu amalan Rasulullah yang jarang sebenarnya orang amalkan adalah bangun di tengah malam kemudian mandi. Jarang. Dio tengah benni, jam-jam 1 mandi. Biasa moki dio tette sidi. Hah? Iya, ko meloki tuli malolo pulana, bangun di tengah malam mandi. Jadi matoa aja nah, mancaji matoa pulana mati. Itu salah satu keistimewaan mandi tengah malam. Apa iya to ko agamae buka mana tu anunna? Bahkan ulama hikmah itu kan tembus. Jadi kami itu biasa ilmu hikmah, ilmu yang melihat tembus itu. Makanya ada ulama, nappa ini talapalangi, oh, ini malaikat yang menjaga ini lafaz. Jadi engka tu lafaz nala sipolo koe, nala sipolo koe untuk menjaganya. Makanya laqad ja'akum itu dua ayat terakhir Quran surat Taubah, malaikatnya itu bersaf-saf. Inatu ampai makkeda tauwe de nakenna te musibah narekko nabaca itu laqad ja'akum, tertolak dari bala, nasaba memang ada malaikat yang bersaf-saf menjaga orang yang membaca laqad ja'akum ini. Yang kedua, ada juga malaikatnya yang naik ke alam malakut itu mendoakan orang itu supaya dipanjangkan umurnya. Iyanatu nakkeda tauwe, ya ko mego malampe sunna, baca laqad ja'akum tujuh kali di waktu pagi dan tujuh kali di waktu sore. Kega sore, pura sara weddingngi baca, pura mangaribi weddingngi baca. Apa yasengnge sore areweng. Eto, makkedai bahasa Arab, bahasa Indonesia petang. Yasengnge pagi, pura massempajang subuh lettu cappu wettu duhae. Yasengnge petang, pura assara lettu selesai waktu maghrib. Jaji engka tu makkeda pura assara dibaca, jaji mato. Pura mangaribi dibaca, jaji mato. Tapi iya ko kapitu ibaca, dalam tafsir As-Sawi itu mengatakan bahwa tujuh fadilahnya. Tapi iya ko kasera ibaca, ada dalam satu kitab itu, kesembilan kali dibaca, maka tidak ada anak-anaknya orang itu yang berani membantah dia. Jadi, ko ciaki bali-bali ko anakta, tabaca laqad ja'akum akkasera ko elei, akkasera ko rewengi. Engka tambahan itu kalau sembilan kali. Makanya, ada ulama baca sembilan kali, kalau di tafsir As-Sawi itu dibaca tujuh kali. Selain ditolak bala, dena petenna majaki tauwe, kemudian ilomoiyangi pappeneddingnge, naibimbingi tama suruga melalui, dituntun langsung oleh Nabi masuk ke dalam surga, lolongeng syafaatna Nabitta, minum di telaga Rasulullah sepuasnya. Itu barakka'na dan dipanjangkan umurnya. Jadi, itu nakkeda simakna tau panrita itu laqad ja'akum. Tapala lalu ya, dua ayat terakhir Quran surat Taubah. Ceppa'na banget Taubah. Ya, ceppa'na. Ayat 128, 129, surat ke-9. Nah, iya. Tapala ya, barakka ladde. Nasaba iyanatu nakkeda te simakna, karena rata-rata ulama itu tidak dipakai. Barakka. Kemudian, salah satu sunnah juga, sitongenna ko meloki je mabbicara mega ladde je de najama ji makkokkoe, kega mandi bersama dengan suami. Bersama. Biasa ki cemme ku ilalang kamar mandi sibawa lakketta massama. Hah? Kenapa? Magi Aisyah nissengi Nabitta tata cara mandinya sempurna, itu karena Aisyah sering mandi bersama Rasulullah. Iya. Kemudian makan satu piring berdua, sisanya suami itu bagus kita makan. Bacakan Alhaakumut Takatsur supaya mage siuddaniangeng tau iya tu matteru. Kemana tuh? Cuma ini kada, oh, sisa, sisa, aja. Justru ada ulama itu yang mengajarkan, makkeda iya ko pura manre lakkaitta namesso, aja nabissai pennena, idi bainena male nappa iyaro tanre. Itu berkah dari suami. Engka tu barakkana, tapi idi de'ga lakkaitta sabaran. Idi de'ga lakkaitta sabaran. Itu sunnah. Meminum sisa suami itu sunnah. Makanya Aisyah itu marenge ke Nabi minta sisa minumannya Rasulullah. Itu barakkana Nabitta. Makanya karena iyatu Nabitta memang tau paddarana lagi Nabitta, wettunna pura berbekam, nalengi sahabat nasuro mabbengi tapi minum. Minum. Darahnya Nabi yang keluar itu yang hasil bekam, maka disuruh makkeda engka darah, ko darah, kotor, abeng. Kemudian dia keluar dari rumah, kemudian dia minum. Kemudian setelah itu dia masuk. "Ya Rasulullah, saya sudah simpan di tempat yang aman." Kayak Nabitta, "Kenroi mutaro?" Makkeda, "Saya sudah simpan di tempat yang aman." Nabi bertanya lagi, "Di mana kau simpan?" Dia mengatakan, "Saya meminumnya, ya Rasulullah." Nabi kemudian melihat mukanya kemudian mengatakan, "Demi Allah, darahku yang bercampur dengan darahmu itu tidak akan disentuh api neraka." Itu barakka. Itu darana Nabitta, tapi darana Nabitta. Ada darana lakkaitta. Pusatna lagi Nabitta mabbura. Nalullukangngi apa mi nala, nalullukangngi nappa napacuro ko wae, kemudian diminum, itu untuk obat sakit perut dan demam. Tapi engka tau panrita, lain pembahasannya. Saya dapat di kitab hikmah. Aga? Makkada salawa ibaca, nappa yala wae okkoe kadangae, yattettukeng okko limae. Yattettukeng okko, yattettukeng ro apa eko, apa istilahnya, ujung lidah dibawa ke langit-langit, kemudian baca salawat. Biarkan air itu turun, kemudian itu kapas dipakai, diambil di ujung lidah. Kemudian baca salawat tujuh kali, kemudian celupkan ke air dan minumkan ke anak. Itu obat. Pa engka tau makkeda, iyatu pusatna Nuru Muhammad ini yang ada di langit-langit. Makita waena Al-Kausar, itulah air Nuru Muhammad. Dan itulah obat. Itu dalam ilmu hikmah. Kemudian, sijanna maccarama. Manyameng ni hati di tudang ya. Saya sudah 3 jam ceramah. Pengantin tadi jam 10 sampai 11. Sudah duhur jam 1 sampai jam setengah 3. Jam 3, jam 4 tadi mulai start sampai jam 5 lewat. Baru ke sini. Ceramah lagi 1 jam lagi. Ya, alhamdulillah, saya hanya ingin sampaikan begini. Selama nalengi sunga Puang Allah Ta'ala, nalengi adisingeng, taggangkulleang memeng passukku ya agamana Puang Allah Ta'ala. Aja na to malasa panapa to melo masigi. Aja na to malasa panapa to melo massidekka. Aja na to madodo panapa ki melo masikiri. Pigau memeng ni ri wettu malolota. Jama memeng ni selama kita diberi kemampuan. Magai? Nasaba engka matu isukkuru ko sori monri, ko ijama memang di waktu muda. Makanya anak-anakku yang dari Asadia ini yang rajin mengikuti ceramah, itu satu keberkahan. Barakka loppo ya. Barakka loppo. Magai masih muda sudah dimanfaatkan untuk menuntut agama. Pa engka tu napoji Puang Allah Ta'ala tau mattuntu ke paddissengengnge, tapi ko tau malolo, tau matoa napoji, tapi maladda napoji ko tau malolo. Pa engka ji tu sipa, pa iya nadda ke ko tau makanja metu iha. Ina pasti sa tau kasiasi mabessa makanja. Tapi makoto itu. Tau sogi mabessa makanja ladde. Apa jadi? Iko tau kasiasi nappa melo malanra, nasedodongi Pu Imang. Nda kasi kenala lanra. Iya, jadi na jaji. Dalle do cili, tapi yako tau sogi na mabessa, mappajaji ya. Jangan sih. Ya patuju nunna, ya patuju nunna. Langsung. Makin, tapi engka tu tau nacacca ladde Puang Allah Ta'ala. Kega? Tau kasiasi na maborro. Oh, nacacca ladde Puang Allah Ta'ala itu. Tau kasiasi na maborro. Kega si tau kasiasi maborro? Termasuk tau kasiasi de nalo majjuma. Itu. Nasaba makkeda Nabitta sempajang jumana tau kasiasi passelle menre'na Makkah. Jaji ko tau sogi lao majjuma, appala jumani nalolongeng. Iya ko tau kasiasi lao majjuma, selain pahala Jumat, dia juga dapat pahala haji. Iyanatu ampai Nabi pernah berdoa, "Kumpulkan kami bersama dengan orang-orang miskin." Makkitu, tau kasiasi. Magai, itu tau kasiasi mega barakkana, ko suri munri manyamengi matu, de na mega tanengnga. Ya ko handu-handu na sulara na ba, makkeda malaika, "Aga ji mita nanya ki ko ahata runo tama." Gitu. Manyameng. Iyo, pui di nappa ya ko kena HP to, kasi na sele HP, misalnya bola, maka dia to baju ke di konge, oh jilbab misalnya. Padahal pakaian yang lewat 40 hari tidak dipakai itu minta pertanggungjawaban kelak di hadapan Allah. Engka apa wajunna makkunrai, Pak, de na mega kenna. Botting bali bolana massaraga, botting sapisenna massaraga, botting sappo bolana massaraga, botting sibawa majjama massaraga. Kato makkunrai ko mega botting mapeddi ulu, tania botting peddi ri ulunna, de pajjai na ulu. Apa de pernah leppa sarung jai na iya rolo na kasi mejai. Teto gaga kori. Matanratu waju de na leppa. Engka noki pajai ko lekka na makkeda seperdua. Itu kan apa ya? Makko memang tidak, Pak. Ini tuh makkunrai, kami tuh dosa na makkunrai itu dia pernah baju-baju nama dosa. Iya nami pake waju yuna nasa makkeda matu te tuli iya mana pake, padahal dia kena kena tahu ya dia nami makkeda. Makkoga? Makkoa. Asakka. Iya roane, Pak, de gaga. Engka lalo roane jasana talima tau de natolai. Engka lalo roane, Pak, jasana napake botting, napake pabbotting anakna. 22 tau de natolai jasana. Iya makkunrai de namejai. Iyana tu ampai makkeda ogie, ko meko mabbaine, passadiako aju, waju, kaju, aju-aju. Aju, bola, waju, pakeang, kaju, anre-anre, aju-aju, anu. Passadiako. Iya memang toge-toge biasa makkeda mullepi maccanneri dapurangnge kapitu. Iya makkokko akkappana. Iya. Jadi Pak, maka wata memang makkokko. Keadaan makkunrai bisa mana urusan. Tena suka ya anu wata memang itu makkunrai makuttu, Pak. Nala to mani aga lipat, okko mana mani online. Nabuka mani bang HP-na, tolong bawa ini, Gojek lagi datang. Namo sanggara COD to. Kuttu ladda to kaya tu. Tena bisa massanggara. Engka toni sana sama peddi wettangi anu ko Jakarta, mapeddi ulunna yanu ko Juppandang, punna bo sapeda yanu ko Bone, engka yanu mapeddi sina ko sapeda Jakarta, engka tiri yanu mattumbale ko Pinrang, engka yanu ko Sidrap mapeddi ulunna, padahal engka lakkena jama-jama Indonesia. Apa manenni HP naita? Pekko lo mabbarakka. Itu kagak kowe? Ya namanya gak bicara, ya kan karena. Aja lalu. Barakka pole ko Nabitta yang juga sekarang sudah mulai hilang adalah makan bersama. Yolli ananatta, yolli anureta, yolli silessuretta, suami dan istri makan bersama. Barakka iya tu, mage, siapa yang makan bersama maka jauh dari penyakit. Iyo, ku idi, anakta manre ku lalenna televisi, bapakna manre ku sina kadere, mana pada pulang. Tangka lalo tomatoa masessa ulunna magai, anakna manre lari. Natimpo anakna mako lari silo, lo, lo, lari, maco silo, nalo timpo koro. Anak-anak 40 tahun dia. Engka makko. Iya tu manre tattongnge anggotana setangnge. Yopo iyaro manre silellu. Nenena setangnge iya tu. Itu karo koe. Engka. Iya manre iya. Pekko lo macawe lokko Nabitta na de ngaji tuju jamae. Tidak tuju jamae. Makanya kita jauh dari Nabi, susah bermimpi ketemu Nabi, susah khusyuk dalam sholat. Masalah memang. Waju-waju iya mesti pake maggosip, iya mesti pake matinro, iya mesti pake massempajang, maka rajin. Iya wajunna Nabitta dua waju sempajanna, cidi maponco-ponco, nasaba de nagenna kenna. Satu yang agak panjang. Makin dua, dua pasang itu waju sempajanna Nabitta, tapi iya tomi napake to memang sempajang. Iyo mui de dipake olahraga, dipake tama pasae, dipake lo mabbutak, dipake massempajang. Assasa, tapi iya ko masiriki pake lo pasae, mestina lebih masiriki pake siolo Puang Allah Ta'ala. Itu hakikatnya kalau pakaian. Iyana tu ampai jenne. Iya ko tu pura majjenne massempajang mangaribi. Nama nono nasa ingat jenne di pia masuk mage. Setan itu dipadde jin, dipadde setan. Jenne itu mappadde setan. Iya ko to majjenne memperbaharui wudu itu lagi, mencas kembali. Ni matinro tai suruh majjenne. Padahal iya ko matinro tai kan rusak jenne na to. Orang yang tidur kan batal wudunya. Ko Syafi'i de. Ko matinro itu damu ini ko matinro dulu. Ko talentangi batal wudunya nasaba iya ko mettu ide nasedding. Apa iya ko tudang rapa ite de mungkin mettu. Kita coba digare mettu tudang rapa tanah de namelo masuk. Makanya mata Syafi'i mengatakan tidur dalam keadaan duduk itu tidak batal wudu. Yang batal ketika telentang. Nakir. Itu, tapahangi. Makanya, iya tu jenne makotu. Tapi magi tinrona atau majjenne tena perlu matinro. Ini kan sunnah. Berwudu kemudian tidur. Magi pe to matinro na rusak jennena. Magi dihukumi ko mate te ko majjenne na perlu matinro. Na mate ko tinrona, yaseng mate syahid. Karena ada hukum bahwa orang yang tidur itu tidak kena hukum sampai dia bangun. Makanya ko majjenne ite na matinro, pura majjenne nalo matinro, na de nengka napesedding natakko mate, berarti dihukum masih ada wudu. Iyatu ampai tau matinroe, narekko matinroi tauwe tette 2 mani ele napesedding, Allah, de muassempajang subuh. Aja na tamette-mette, kalau majjenne, nappaki massempajang subuh, nappai subuh tu. Apa degaga hukum kennai tau matinroe, gangka iya moto. Nah. Magi nakkeda aja na tammette, dena wedding mabbicara. Jadi ko monro siki manenna pede terlambat ni. Tapahanni? Ri kamu tu naseng dena massempajang subuh. sinetron. Tau matoa tuli manonton sinetron, paja-paja ini masalah. Sinetron anak SMA tuli naita. Telluni appona. Apa yang makkeda taniana je anak e, makko mappakkasela-sela, namo tau matoa e mappakkasela-sela tona je. Pamela toni itu tau matoa makkirang. Maega. Itu kan apa ya? Maega. Taruh ya kena. Iyaro ubangnge, makkeda Nabitta, uban itu adalah malaikat. Makanya itu ampai ubangnge, Pak, laiyolo malampe itu. Laiyolo itu lebih cepat pertumbuhannya itu. Maka Nabi mengatakan itu akan menjadi cahaya. Itu tu ubangnge, Pak, maccahaya itu. Coba gare tapatappari lampu tite ko ubang itu, lalang meto. Dia tidak seputih akna, ya kongka ula mapute, uban memang beda-beda. Lemi mati itu. Kenapa? Karena itu Nabi memang mengatakan. Itu ampai natten Nabitta yuddu ubangnge. Aja tuddu. Dilarang itu. Makanya salah satu kesyukuran orang yang tumbuh uban. Yo, puidi tuli melo kiasa malolo. Laoni massemer. Itu kagak koe. Tau matoa gimpe tu iya tu. Nangka tau matoa tuli lao massemer, massemer, tabacani surah Yasin masih jam kaptu. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan, sebenarnya banyak hadis-hadis yang Nabi sampaikan itu adalah cabang-cabang iman. Tapi engka tu cabanna imangnge makanja, termasuk memuliakan tamu. Ini yang paling pokok sekarang, nasaba mega di tau makkokko apa, de namuliakan tamunna. Ya kongka tamunna, tellu mi menne mabbicara. Ya napura iyaro ma-HP meni. Natanai ko ke tamunna, maga lalengnge, saya oke, alhamdulillah. Lagi manre pura ma-HP meni. Saya minta kalau ada tamu matikan handphone, simpan, kemudian kita bicara. Mega tau, Pak, nasewa ada anak laleng sesuai ini. Mage, nasaba ma-HP maneng meni. Anakna ma-game, ambo'na ma-YouTube, indo'na ma-online. De gaga keberkahan dalam rumah tangga. De nasifat bicara, Pak. Magi anak makkokko tidak dekat dengan orang tuanya gara-gara ini. Sebab online maneng. Onro tona nanae magguru pakai maneng online. Tapi alhamdulillah sudah tatap muka kapang Wajo di. Alhamdulillah. Cedde masessa pemerintah makkibua ijazah mega ladde. Apa cedde anak-anak massikola lettu anu de na magguru maneng. Itu na magguru to. Makkedaka iya wettunna engka corona muduppai. Magai? Murasai biasanya massikola. Tuli nacairi, nacairi gurunna, nana cairi anakna. Sisenna anakna nappai tellungesso nakakkangi ulunna. Kadi mattalipo, de na wedding patama nanae nako pesantrengnge, Pak Ustaz, ka iye de tampi-ampi mui jolo. Nasetto anak kasi nataro anakku. Aku murasai di. Magi, maga parajinna guru, jadi tu dua mi anakta ya guru lebih siratu nampi. De mettona de dialenga sabbaraka guru pesantrengnge, Pak, de. Nangka mana rupana anakku pesantrengnge, kamettona anak, Pak, keno-keno limonro kito maroca. Kametto, kadera nakatani, kadera sabo, jadera nakatani, jadera rappa. Engka metto keno-keno limonro kito te maka roca, ako kitu monro situ magaru, kametto anak makko. Mage, imonrinna issa nakki buai. Makko meti, Pak, makkeda gurutta, ya nengka anak-anak yakkibuai monrinna issa, muti lao pesantren ni, yolo rewe lao bolamu naiko. Musure lao mangaji, lai mappidogeng. Sure lao magguru, lai mammeng. Magai, imonrinna issa makkibuai. Iya ko meloki mita anak-anak pattuntu sikola agama, wedding macito panrita, akkibuai monrinna loro. Kenapa hadis mengatakan ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar orang tuamu, di siang hari ketuk pintunya. Magi diketuk? Karena di situ ada tempat beribadah bagi orang. Ibadah maksud saya adalah berhubungan untuk mendapatkan anak yang soleh. Iyanatu nakkeda gurutta, iya yakkibuai monrinna issa, tau kunru iyatu. Iya yakkibuai monrinna loro, tau panrita iyatu. Tapi iya ko meki kaminang makanja, yolona sibai monrinna subuh itu jalannya para nabi. Tapi ingat, Aja takkibuai ko cakkaruddu laddaki, nasaba iya natu anana ko jajiwi, maderri iya tu nanae kuitanai manganga baru. Kenapa dilarang? Kan tu anana makono, mana jadi? Tau cakkaruddu ladde gitu. Maliwaseng laddaki takkibuai, iya tosi tu anana maketu pa, de nulle mattarima ladde. Cinampa na mapeddi ulunna ko mattuntui paddisseng. Masso laddaki takkibuai makkoto, iya tu nanae paccodokeng. Iya tu ampai makkeda gurutta, nengka nana mabbali-bali berarti mega passuroanna indo'na wettunna nillau bapakna. Makkebbi bapakna nasaba yang juta. Tapi itu tengah mana itu. Kakang aja lah, kakang aja lah. Makai wanakna iya tu mana terjadi. Makkotiha dan itu dalam kitab hikmah dijelaskan. Saya kira cukup sekian, akhirul